Итак, уважаемые зрители и радиослушатели, мы готовы передавать привет нашим. Angkatan bersenjata Rusia melanjutkan pertempuran di Donbas. Serangan demi serangan masih terjadi di antara kedua negara bertetangga ini. Seperti rekaman yang ramai beredar di Telegram pada Sabtu 23 Juli 2022 ini, diketahui memasuki hari ke-150 invasi Rusia ke Ukraina, Rusia memfokuskan perang di bagian utara Ukraina, tepatnya di Donbas. Tampak sejumlah tentara Rusia berada di suatu tempat yang diduga markas persembunyian sekaligus pertahanan mereka. Tampak dalam rekaman, tembakan dilakukan berkali-kali oleh pasukan Rusia dengan menggunakan rudal panggul dan senjata laras panjang. Begitupun sebaliknya, tembakan dari arah musuh juga selalu tepat mengenai sasaran. Namun demikian tidak melukai pasukan militer Rusia. Так, уважаемые зрители и радиослушатели, мы готовы передавать привет нашим оппонентам с той стороны. Заряжаем. Мы готовы? Заряжай! Итак, уважаемые зрители и радиослушатели, мы готовы передавать привет нашим оппонентам с той стороны. Заряжай! Мы готовы? Заряжай! Не, спускайся, все, спускайся, да хорош. А где она? Спускайся пока. Он еще пулемет не зарядил, не высовывайся. Да ну нафиг. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.